Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Жакъасеб передачалъул гӀайибияв, ай герой ккола нилъер ракьцояв, ЩутутӀ росулъа, МахӀачхъала шагьаралда гӀумру гьабулев вугев, Хунзахъ районалдаса Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялъул депутат Хочбар Загьидович Хочбаров. Республикалда ва районалда къанагӀат чи ватиларо Хочбар лъаларев. Жиндирго гӀаданлъиялъул, гӀадамаздехун бугеб бацӀцӀадаб бербалагьиялдалъун, захӀматалдехун бугеб бергьараб рокьиялъул ва кинаб хъулухъ-иш хӀалтӀи гьабулеб бугонаниги, унго-унгояб рекӀел жаналдалъун гьеб тӀубазабулев, намусалда яхӀ-хӀур хъвазе биччачӀев инсан ккола Хочбар Хочбаров. Республикалда цоги гьев лъикӀ лъала жамигӀияв хӀаракатчи, политик хӀисабалда гуребги, лъикӀав гӀуцӀарухъан ва бажари бугев нухмалъулев хӀисабалдаги. Гьесул ва эмен Загьид ХӀажиевич Хочбаровазул квербакъиялдалъун республикалда бахъана Россиялда бищун халатаздасан цоялъун кколеб Генум туннель, Каспийск шагьаралда бараб халкъазда гьоркьосеб аэропорт Уйташ, Акташ гӀуралда лъураб кӀудияб кьо ва гьеб гуреб цогидабги республикалъе кӀвар бугел объектал ва нухал. Гьел церехун гьарурал хӀалтӀабазул бицунеб бугонани, гьаниб передачалъе бихьизабураб заманги гӀоларелъул, дие жакъа бицен гьабизе бокьун буго районалда гьес бараб асфальтно-бетонный заводалъул хӀакъалъулъ. Районалда къанагӀат чи ватиларо жакъа нухазул кӀваралъул хӀакъалъулъ лъаларев. Инсанасул черхалъе бидурихьалгӀан хӀажатаб жо буго районалда букӀа, республикалда букӀа нухал къачӀазе бетон ва хъил тӀей. Гьеб кӀвар бугеб хӀалтӀи ва объект районалда баялъе бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабуна Хочбарица. Жакъа къоялда жаниб загӀип бугеб асфальтный заводалда къватӀибе биччалеб буго лъикӀаб качествоялъул цали, отсев, щебень, бетон ва нухрул рагӀалда лъолел блокал ва гьеб гуреб цогидабги. Салам алейкум. Гьаб бакӀалда нилъер бугоха Заийский АБЗ-ил абулха нилъеца алда. Гьаб бакӀалда буго нилъер асфальтный завод, бетонный завод и дробильное оборудование. Исана нилъер гьаниб ккана модернизация оборудования, нилъер дружественный хӀукуматгун Ираналдаса бачӀана цӀияб дробильное оборудование. Нилъер гьаб Заибский точкалъ обеспечивать гьавула ункъо-щуго район гьабаалда сверун бугеб, от Тляратинский, Хунзахский, Шамильский, ЧӀарадинский, Гунибский, гьеб киналго районалдаса гьаниса материал нилъеца выпускать гьабулаха, асфальт букӀа, бетон букӀа, щебень букӀа, песок букӀа, гьеб кинабго материал гьаниса биччала. Исана в пределах 50 миллионов вложениеги гьабун, модернизировать гьабуна, полностью цӀияб иранский оборудование бачӀана для дробления материала. ГьабсагӀат хӀалтӀи цебе бачин, квал-квал гьавулеб жо бугищ, гӀолареб жо бугищ, гьагъалгущин районал обеспечить гьайз ккараб? ГьечӀо, гьабсагӀат квал-квал бугеб жо нилъер расги гьечӀо, нилъер лицензияги буго на добычу на полезных ископаемых, кинабго жо хӀадурун буго. Нилъеца гьабсагӀат нилъер Хунзахъе столетие Расул ХӀамзатовасухъе гьабулеб нухги гьабаалъе асфальт биччалеб бугоха. ГьабсагӀат нилъер на ближайшие 5-10 лет гьаб точка модернизировать гьабун буго, обеспечить гьабизе кӀола гьалъ буги, в течение 50 лет тӀаде бачӀине буги объёмалъ обеспечить гьабизе кӀола гьалда. Гьаб аслия кина-кина материал хӀадурулеб гьаб бакӀалда? Гьабаалда хӀадурула нилъеца песок, отсев, щебень, бетон разных фракций, асфальт разных фракций. Гьеб кинабго материал хӀадурула. Гьанир руго дорожный блокал гьарули гӀолохъай руго, блокалги выпускать гьавула гьани. Гьедин различный дорожно-строительный материалал гьарулаха. Гьаб точкалда нужеда лъалаха уже почти 10 сон буго гьалъул, гьалъ нилъер Хунзахский районалъе налогалги кьола, кӀвараб кумекги гьабула. 30 чи хӀалтӀула гьани на постоянной основе, средняя заработная плата буго гьаб бакӀалда 50 тысяч рублей. Гьединан руго махщел руги гӀолохъай руго, почти уже 5-10 соналъ хӀалтӀули, гьани местный ЗагӀиса гӀолохъай руго, гьани сверун руги росдаса гӀолохъай хӀалтӀулел руго. Дур пожелание анаги абизе гьаризе кьани, гьебги бокьилан дус рагӀизе. Дир пожелание щихъа букӀани гьанир хӀалтӀулел гӀолохъазе удачи, добросовестной работы, всего наилучшего. Махщалида тӀад бижулин гьунарилан абураб аби буго магӀарулазул. Чиясул тӀадкъараб захӀматалъе къимат кьун бижараб аби букӀине ккола гьеб аби. Щайгурелъул, кигӀан кӀудияб даражалда махщел щваниги, гьунар Аллагьас кьурагӀан гурони букӀунарилан абула гӀилму бугел гӀадамаз. Руго махщел камил гьабизецин гьунар гӀоларел нухмалъулел, хинал кабинетаздаса къватӀире рахъинецин бокьуларел хӀакимзаби, амма Хочбарин абуни, гьелъул гӀаксалда, къойил гӀадин щола жиндирго хӀалтӀухъаби хӀалтӀулел объектазде ва ралел бакӀазде. Жиндирго хӀалтӀухъабазулги, районалъулги, росабазулги, жакъасеб къоялъулги, къисматалъулги, гьарурал ва гьаризесел хӀалтӀаби рекӀелъги чорхолъги риччан ричӀчӀизе ва рес батун киве кӀанцӀунги кумек гьабизе хӀадурарав инсан вуго Хочбар Хочбаров. Гьесул хӀаракатчилъиялдалъун районалъе щвана нухал кьуял гьаризе, школал, садикал къачӀазе, ремонт гьабизе республикалдасан биччараб гӀарац. Жакъа жаниб нилъер ракьалда хӀалтӀулеб буго гьалаб кӀудияб комплекс, асфальтобетонный комплекс, ну, бищун кӀудияб гьалъул кӀвар, гьалъул нилъее букӀунеб пайда буго, гьанир руго 30-ялдаса цӀикӀкӀарав чи хӀалтӀулев вуго нилъер гьаб заводалда. Гьезие щола жиб-жиб моцӀи-моцӀи зарплата, 30-аназе хъизан ккун буго цохӀо гьаб организациялда. Гьеб гуребги гьаниса рачӀун руго нилъер налогал, нилъер бюджеталде рачӀун налогал ругун гьалдасан. Гьадинаб кӀудиял объектал нилъер районалда гьечӀун аларел жал ругун гьал. И цоги гьалъул гӀарац щвей гуребги, гӀадамаз зарплата щвей гуребги, районалда ругел чагӀазе строительство гьабизе ккарасеги, цинги цогидаб къвараралъе стройматериал босе цоги бакӀалда инчӀогон, именно гьанир рачӀун гьанис босе бегьула щебень, гьанис босе бегьула песок, гьаниб букӀине бегьула бетон гьабулеб букӀине бегьула гьаниб. Гьаниб нилъее къваригӀанщинаб жо магӀарухъ ругел чагӀазе дуре гьанир рикӀкӀаде инчӀогон, кинабго жиндир къваригӀел тӀубазе гӀураб материал чӀезабун буго нилъер жакъа гьаб заводалда, нилъер районалда регистрацияги гьабун, нилъер районалда налогалги кьолеб буго гьаб заводалъ. Жакъа мун щвана гьаб комплексалде. Бихьана дуда кин гьуни хӀадурулебги продукция, гъобго щебень батаниги, песок батаниги, цемент батаниги, бетон батаниги. Рази хутӀаращ мун, бугищ гьаб хӀалтӀи уни къагӀидалъ, букӀине кколеб хӀалтӀи унигил толигищ дуца? Буго цӀакъ берцинго, нилъ цере дун щун вукӀаралдаса тӀадеги цӀияб оборудованиеги лъун, цӀияб тӀубараб целый комплекс биччан буго гьаз дополнительно, лъун оборудованиегун, 50-ялдаса цӀикӀкӀараб, миллионалдаса цӀикӀкӀараб гӀарцуде босун лъун буго дробильное оборудование, кутакалда берцинго, кутакалда бацӀцӀадго бачӀунеб буго, цебе букӀинчӀеб песок бачӀунеб буго нилъее гьанже гьаниб, отсев батӀа гьабулеб буго, щебень батӀа гьабулеб буго, жиб-жиб фракцияги батӀа гьабун, чурараб сали нилъ, например, нилъер районалдаса цере Лавачире, Хважакъулалде ине кколаан чурараб сали босе. Жакъа нилъер районалда гьале гьаниб аскӀоб буго, къварарав чиясе кигӀан бокьаниги, бокьараб материал хӀалтӀизабизе. Конечно, жеги даб цӀикӀкӀунги настраивать гьабизеги, цоги-цогидал хӀалтӀаби гьаризеги, гьаб гьабизе хӀалтӀиги батила гьаниб, но тем не менее, жакъа нилъеда бихьулеб бугоха, нилъер районалъ гӀураб къадар, асфальт тӀезе батаниги, бетон гьабизе къвараниги, къварараб жоялъ гӀураб къадар строительный материалалъул гьанисан чӀезабулеб бугеб. И не только нилъер районалъ, гьанир сверухъ ругел районазеги, цоги-цогидазул къварал тӀубазеги гӀураб. Конечно, гьадинаб объект, 150 миллионалде гӀанасеб гӀарацги вложить гьабун гьабураб объект нилъер районалда пока цо гурони гьечӀо. Ну, дагьабккун, дагьабккун цоги рачӀинарищ, жеги тӀаде рачӀина гьадинал объектал ругонани, гьал руго нилъер жамагӀаталъе, нилъер гӀадамазе пайдаялъе хӀалтӀизарулел ругони жал. Гьаб ракь, гектар ракьулги, 2 гектар ракьулги чӀобого гьаниб тун букӀарани, гьалдасан щибниги пайда букӀунаро, жакъа гьале гьавгущин чиясе харжал рачӀун руго, къварарасе тӀубазе материал буго, къварарасе хӀалтӀизабизе хӀалтӀизе бакӀал руго. Гьеб буго нилъер бищун кӀудияб аслияб задача, нилъеда цебе чӀараб жамагӀаталъул къваригӀел тӀубазе. Гьединлъидал дида ккола гьаз гьабулеб продукция кутакалда качественный, кутакалда лъикӀаб продукция нилъер жамагӀаталъе. Кутакалда кӀудияб баркала буго нилъер районалъул депутат Хочбар Загидович. Конечно, гӀолохъанчиги вуго, гъосиеги бокьилан букӀараб цоги-цогидаб бакӀалда вугинеги, жакъа жанивги, жакъалъанги кинаб мероприятие нилъер районалда гьабулеб бугони, кидаго нилъеда аскӀов чӀарав чи вуго. Къварарав, мискинав, жиндир цо дагьабниги хӀажалъалде ккарав чиясда аскӀов витӀани, гьес гьезулги тӀубала къваригӀел, нилъер районалъулги тӀубала къваригӀел. Гьадинал инвестициялги нилъер районалде гьаризе кканани, гьебги цогидаб бакӀалда кӀвелаан гъозда гъоб букӀараб гьабизе, гъозиеги батӀияб бакӀалда гьабун букӀарани, может, даб учузго чӀезе бегьулан, букӀине бегьулан, но гъоз гьабун буго гьаб нилъер районалда. КӀудияб баркала буго Хочбар Загидовичасе, Загид Гаджиевичасе, гьесул инсуе. Нилъер жакъа нилъеда бихьулеб буго нилъер районалде гьарулел нухалги, цоги-цогидал хӀалтӀабиги. Гьеб киналго вплоть до гъоба ГьоцӀалда, Хунзахъе щвезегӀан бихьулеб буго гӀадамазда. КигӀан гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб буго Хочкарица, гьабичӀониги бегьулеб бугараб. Худалда лъикӀал нухалги гьарулел руго. Худалда гӀаданлъи бугев, дия баркала буго Хочкари гьадинан нилъеда аскӀов чӀаралъухъ, дида ккола нилъер жамагӀат мекъи ккечӀин, гьев Хочкар депутатлъун нилъеца вихьизавиялдаса. Районалда къанагӀат гӀуцӀи яги инсан ватиларо Хочбарица кумек квербакъи гьабичӀев, гурхӀел рахӀмуялъул квер данде бегьичӀев. ГӀагарал рукӀа, росуцоял рукӀа, лъалел-хъвалел рукӀа, лъазего лъаларел рукӀа, жиндихъего рачӀарал гӀадамазе кумек гьабизе щванани, чорхол чӀоло битӀун букӀунев чи вуго Хочбар. Гьесие цӀакъ бокьуларо жинцаго гьабураб толелъул бицун пиар гьабизе, социалал гьиназдалъун кӀодо гьавизе. Гьев вуго сабурав, намусав, гӀаданлъи-сахаватлъи хӀаталдаса ун гӀурхъавлъа борчӀарав, жив лъалелщиназ кутакалда адаб-хӀурмат гьабулев инсан. Гьесда аскӀор хӀалтӀулелги руго калам дагьал, кинабго гьабулеб хӀалтӀи мухӀканго дурусго гьабулел хӀалтӀухъаби. МухӀаммад, дие бокьиланха, жакъа ЗагӀивги асфальтный бетонный заводалда чан чи хӀалтӀулевги, щиб чи хӀалтӀи гьабулеб дуца бицана. Гьаниб данный момент цо хӀалтӀулев цо 30-гуни чи. Гьаниб выпускать гьабула асфальтобетон, бетон, железобетонные изделия гьабула выпускать. Блокалги гьабула нижеца нухтӀалъизе, ограждениялъе, рачӀар чагӀазе бетонги букӀуна под реализацию, асфальт букӀуна. Чан сменалда хӀалтӀулел гьаниб? Ниж гьанчи уже кӀиго сменалда хӀалтӀулха ниж. Суткалда жаниб кигӀан продукция къватӀибе ччазе кӀолеб? Продукция, например, гьаб дробилкалъ нижеца цӀийи лъура, гъолъ суткал жаниб 1000 тонн кьолаха материал, готовый материал. А щебень? Щебень кьола гъолъ 500 тонн. А цоги гъол, гьал жакъа, гьал плитаги риччалищ нуц къватӀибе? Гьа, руго, гьелги нухтӀа гьазе гьел блокалги риччалаха нижеца гьел. Гъол кигӀан вуги? Гъол нижеца къолда жаниб 55 штук гьабула. Гьаб сагӀаталъ хӀалтӀи гьабизе дуе чара гьечӀого дур рахӀат хвезабулел суалал ругищ гьаб бакӀалда жаниб? ГьечӀо, гьединащини вопросалги гьечӀо, берцинав хӀалтӀулел рукӀунха ниж. Жакъа гьаб гӀуцӀиялъул нухмалъулев кколаха Хочбар Загидович. Гьес къваригӀараб материаллъун букӀа, дагьаб жойищ къваригӀине, парк буго, машина руго, цогидаб буго. Гьелъие кумек гьайзе, къваригӀараб жо хадуб гъезавун гьединаб жо бачӀун букӀунищ кумек? Гьавла, кӀвара максимальный къайд кумакги гьабула. Гьаб сагӀаталъ асфальт кие ячулеб? Асфальт гьаб Хунзахский районалда бачулеб. БатӀи районалда пока гьечӀо, гури? БатӀи районда пока гьечӀо. Щиб-щиб район снабжать гьавулеб нужеца? Ну, снабжать Хунзахский гьавла, Шамильский, Тляратинский. БежтӀа лъара доб гьавлари? БежтӀа элги гьабула, БежтӀаги гьабула. ЧӀарада, Гъуниб? ЧӀарада, Гунибскийги гьабула. Дуе дурго хӀалтӀухъабазухъ щиб абизе гьаризе бокьи? Абизе гьаризе, кинав хӀалтӀулел руго, лъикӀ специалисталги руго. КӀварахъин хӀалтӀулел рукӀуна хъал. Гьал хӀалтӀухъазе гьанибго реги-рахъине шартӀал ругищ, квен-тӀех кьолищ? Кьола, нижерго ани кухняги букӀуна, ани кьижизе бакӀги букӀуна, баня, кинабго жо нижер ани букӀуна. Кинал шартӀал руго? Киналго рукӀуна, жилой городок гӀадин буго. Гьале гьал гӀагарал къоязда ЗагӀиб росулъе щведалги, нижеда Хочбар ватана хӀалтӀухъабигун цадахъ, Расул ХӀамзатовасул 100 сонилаб юбилей кӀодо гьабизе, районалда ругел нухал къачӀалезе, ай асфальт лъолезе, тӀадегӀанаб качестволъул хъил хӀадурулеб, гьелъул кинал хисбаси гьабуни лъикӀ букӀунебали данд балел. Буго цебеялде данде гьениб лъикӀаб Ираналдаса бачӀараб гамачӀ, ай гӀурул хунухъ хъурулеб, цали, щебень, аццев хӀадурулел станокалги, 30-ялдаса цӀикӀкӀун кӀиго сменалда хӀалтӀулел хӀалтӀухъабиги, гьезие кваназеги реги-рахъиналъеги чӀезарурал ресалги. Гьалъул мощность гьаб заводалъул буго 52,64 тонн час. Кьолеб завод буго. Гьалъул мощность бачӀинабизе кӀола дида къваригӀараб къоялъ до 70 тонн час, не теряя качество. Жакъа асфальт тӀезе круглосуточно нуж хӀалтӀизе кколей яги? ХӀалтӀуларо. Рабочий заман букӀуна, бихьизабур заман букӀуна, радал 7 тӀубаралса къаси 7 тӀубазегӀан бихьизабур заман букӀуна нижее хӀалтӀулеб заман. Асфальт гьабизе къваригӀунеб материал бугоха, Чабахъ, Сали, Аслияб, битум, минеральный порошок. Гьеб состав лъуна гьагъаб жубарзабурмал цӀазеги цӀан, жибаб жо цӀала, рекъезеги абун, жибаб лъибихьизабура рецепт букӀуна, рецептал рекъон цӀазеги цӀан жубазабула. Гьимма лъуналъул асфальт. Асфальт лъуни ккани, хадуб халккозе ккола нахъаса вахъинчӀого, мониторала хадуб. Информационный панелин абур жо букӀун алда отдельный участокха мониторалъул. Сбой ккани, неполадка бугони, бачӀун агъа моментально. Меньше чем за секунду бачӀун информация, киб ккара сбой, кина ккара сбой, иш жегъуб ккарали. Гьеб жо гьедин бихьулев дагьаб кумек буго чиясе, ишха? Кумек, аслу буго кӀудияб кумек битӀар. Бицани гьаб компьютер букӀин, гьаб заводала буго кӀудияб кумек. Дуе цадахъ хӀалтӀулезде вуссун, яги тӀавуг нухмалъулесдасан, дагьги лъикӀ цебе хӀалтӀи бачинлъи, щиб жо букӀарани лъикӀил кколи, яги кинабниги бугин, разиюгин дун щоли харжалдасаги, диюги условиялдасаги, гьединищ оли, щиван олел гьеб дуе бокьа къайлъа. Цадахъ хӀалтӀули, дица хӀалтӀули бригада буго, нижер бригада буго, ункъо чиясдасан гӀурцӀар бригада буго нижер. Ниж ункъаго разия харж буго нижер жакъа къоялъ. Имацинги тӀокӀа тӀаде къварара тӀаса бахъизе гьебал гьоркьо щибниги камур жечӀ битӀарицан. Гьедин чӀезамун Хочбарец нужер, уни? Гьедин чӀезамун. Гьединаб хӀалтӀи бокьулев, бокьарав чиясе кумекалъе вачӀине хӀадурарав инсан ва депутат вуго Хундерил. Хочбарида кӀвелаан ва гьесие гьеб чанго нухалъ учузги ккелаан, жинца гӀумру гьабулеб МахӀачхъала шагьаралда завод базе, амма гьес гьеб бана жиндирго умумузул ватӀан Хунзахъ районалда. Гьелъул хайиралъулги, районалъе ва гӀадамазе бугеб пайдаялъулги церехун кӀалъаразги бицана. Бокьун буго ахиралдаги Хочбариеги гьесул коллективалъеги чорхое щулияб сахлъиги, рекӀее парахалъиги, хӀалтӀул чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги гьаризе, гьезул рокъоб талихӀ, рохел гьарзалъагиян абизе. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб ЗагӀиб росулъе гьабураб сапар. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хириял магӀарулал.